Thas gorí ene hoódde, na, goli no faribi, bondo. Ar goli faijjé né? Mató na ze? No fare. Bondo gorónor moksod ki? Tóile añára goijjúm, ítara no gorók, ítara aái no faribó, añára goijjúm de. En hoiyóre añárare goijjé né náki dormoreyó goijjé? Dormore goijjé. Onor górottu zodi ekka goru elaile foijjonto onolla bañc gasor dorhásto dile aiyé né? Aiyé? Aiyé. Kintu hefzahana, madrasa, mosóid ekkán zodi bera tuli felaiyó hoilé, 1000 gán zodi volunteer sóbi mari tuli dileyó ham aibó né? Ekkán ham aibó né? No aibó. Tóile añára engori ador gorír, engori muhabbot gorír, muhabbot ibá zodi asol muhabbot óito, añára Rohingya buli hoi, añárare zodi engori ador goittó buli, añárar dormore yó gorá foittó né no foittó? No gorón mani buzá zadde tarár target dormore fúañti di rakón. Dormottu manúic ólore kibábe dur goríbo? Plan goitte, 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 hábai thañt gorí, baade decór hotá fora fela bái, iman komzur gorá bái. Hoto iman ká komzur óite hoidde añára? Añára ki beiman ói giyói né ki? Beiman óiye de no. Beiman óibolla plan gorí gorí onore beimanir rastat aste aste félai di félaiye. Zodúkkun koumor maiyafua ól asé, ín beggúnore beporda goríbar plan gorí gorí, bahádur bahádur ólore senat mubtala gorái, imanor komzur banai baade gairot uddá dur gorí félai, muhabbot dahái dahái edúkkun ducmoni goilló de. Ducmoni ki? Iman komzur gorón, musolmanor iman. Ítara kucíc goríbo hoddin Allah Kuranot hoiyé. Sura Bakara 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Kafer ókkole beci kucíc goríbo, beci kucíc goríbo, zate musolmanor iman zate komzur ói zagói. Ahale kitab, Yahudi Kiristan ókkole plan gorí gorí musolmanor iman komzur goríbo. Onor bouwore uzi banaibo. Onor bou none uzi Allah dile? Amator koiya? Tui za, ration zuraito. Tui za, gas zuraito. Kintu sokka kalai kalai bori. Zen saiye, uzi banaiye, uzi uzi Abdus Salim mehdi fara bola, en uzi uzi di fara. Hotte hotte Rohingya maiyafuain giyói. Ítarare deki deki kettali gorer. Rohingya morot ókkole. Baade iman komzur ói, mosjidot ar aito mon no ho. Madrasat boito mon no ho. Mahfil olot hasa aito mon no ho. Engori engori iman komzur gori félaiye de. Tarar moksod uddá diya. Fanir tep baire ne bútore? Amar nama toko? Rastar hasar no ne? Hasar ka? Agagurar manúic aribo, Rohingya maiyafuainde fani loibo, tarare dekibo. Rohingya ólor kolob mori zaibo, mosjid madrasat ar no zaibo. Iman komzur gori zaibo, mottor ítara begairot boni zaibo. Otometik boni zaibo. Onorare ede volunteer ore fani hábaibolla maiyafuainde morotfuain. Ama to gou? Maiyafuain honni? Rari beçiyain zedún asé, hánda hánda beçiyain, ín beggún volunteer ore fani hábaibolla loiye ne no lo? Loiye, ín loi ki buzáito saádde? Edúkkun maincór montun loizai loizai fani hábaibo, asté asté baijan dhakibo. Íba cúndor bani ki baijan dhakódde? Baijan taijan dhaki baade thak gori félai, thak gori félai baade tarare senat mubtala gori, ar imanor hotá hoile no gole, kolob andár ói giyói. Azan dile mosjidot zaito mon no hoó, duanot boi táki, mosjid madrasa mahfil ol hoile beci dure zagói. Zen moksod banaiye, target en moksod óiye, en fura óiye. Tóile ulamaye keram ol zine madrasa gori di, hínore bondo gori tara no gore. No goron mani, tóile tara yó no goille, uitarare yó bondo gori dile, añára yó di felaile, mosjid madrasa ín táibo na? Mone hoódde no táibo buli Allah no solar niki ya? Óto óto solai loi zaibo. Eskulor maze biskit añára dogur asé né? Sóijja asé né? Mato ze dhoóñr gorí mata foribo. Asé. Ei, gura fuain, namaz dito hoiye de tuáñre. Onora namaz dito salai, itara namaz dito. Aiyér de háliya kintu añí hóbor loiyum, mat hottór obode saiyó ailla. Kiyá háilar gó baárot de. Ere, yián gura fari zafang gorí matibo de. Ar bái, yián ekka gorí more juab fán do. Eskulor mazé biskit háraibálla sóujja asé né? Asé. Asé. Demakor mazé dháli didde sámnella. Asé. Biskit de né? De. Moktobot ká? No de. No de. Moktobot fiçe né? Fiçe. Eskulot fiçi fare né? Fare. Itará hoódde ki mosjid madrasar mazé biskit ó no de, fiçaiyó de. Gura gura fuaindóre biskit zeçé dibo héçe zaibo. Nuaile góror mazé bára loito zaibo. Ani ani baade Inglicot dórai di, Kuranottú dure dórai, imanottú dure dórai, mosjid madrasattú dure dórai, musolmanor iman komzur gorí baade, tará beggúnore ekkuare zibon bórolla gulam banaibo. Allah naraz gorí félai, tará beggúnore gulam banai fatiya gorí gorí háibo. Nauzubillahi min zalik. Mor báiyain, añáráttu beci huciyar ówa foribó. Seró dhákottún imanor zañi buwáiye de en buwá. E ki? En susukka haluni zibare dekíle diyo forinna lage. Híbare udda ABCD udda no zanile udda, ABCD udda no zane, tarfore yó híbare holifa amol loiye né? Hotá mato. Ettór dhumola Inglis baade, Inglisot hotá udda hoi zane, héndilla manúic óile udda. Híte CB dite, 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 sárore CB udda di saiye. CB dite, dite, ekkore CB udda di saiye besarai. Kintu tarfore yó hoódde sorry. No faredde bóle guccára. Uggwá susukka haluni íbattú CB diya no fore, cúdu sorry goríyum hoibar bol, fáñti fáñti gola gola. Tóile moksod óilde uggwá sansúijje no deké de maiyafua. Íbare baáre neelai baade bahadur ólor muúntu tíya gorai. Join gorí didi fara fara tol marai marai. Duniyai guñçare dahái. Musolmanor Rohingya fuain ólor, bahadur ólor iman komzur gorí baade, begairot banai, decor hotá fora felaile, decor namot dana loibo, mosjid madrasar mazé ar no zaibo, iman komzur de tolla. Baade Allah naraz ói zaibo, Allah zodi naraz ói dóile, itará beggúnore seró dhákottú gíra di gulam banai baade sára zibon bór anewala 14 gucthí beggúnore gulam banaibo. Gulam banaibar moksod ar kiccú no. Afsus lage de. میں بندہ ناداں ہوں مگر شکر ہے تیرا، رکھتا ہوں نہاں نہاں لاہوت سے پیوند، لیکن مجھے پیدا کیا اس دیش میں تو نے، جس دیش کے بندے ہیں غلامی پر دامن۔ Allah, tor cúkur gorí, tui more insán banaiyós, manúic banaiyós. Allah, beci ocánti lagedde, afsus lagedde, hotá. Tui en ekkán decor mazé tui more zonmo diyós, ze decor manúic gulamire fosóndo gore, gulami otor mazé razi táke. Cúdu uggwá cúndor bou loi, tinnwá fua loi, ekkán sóri loi, ekkán torfalor bacá loi razi ói, gairot udda hoçé dur gorí félai baade, mosjid madrasattú dure táki táki, iman komzur goróiya foti no óile, komzur zeéñtte gorí félai añí durbol ói giyói. Tóile añáráttu ki gorá foribó? Híinottún huciyar ói baade aste aste Allare dóra foribó, mosjid madrasa dóra foribó, imanor pawarore bará foribó. Toi baade Allah razi óibo, bahaduri kolbor mazé golibo, gairot, imanor gairot kolbor mazé aibo. Hétte gura gura siyon siyon fiyas jannan, gojjar dohodina gura fudamot. Tará zodi bahadur ólor imandari deki baade, daikul no faibo. Yaka, itará zodi endilla mojlisor manúic deké, mazé mazé gura fuain, ene alhamdulillah zotosto manúic óiye, zotosto óiye, goto bosórottún aró. Añí kintu onoráre ekkán esposto hotá yián hoói di, wallahil azim, song gorí biccác di de aijja, uncci fara amar birat mahfil, ziyánor mazé házar házar manúic. Ek mac agottú lóti onorár Moulana Muhammod Alom sáb, añár baddaye, añáre zehón beci muhábbot gorí dawot di félaiye, kobul gorí félaiye, sei fañs din tara gorá foijjé. Onorár muhábbot agi giyé de. Añár boro báiyor hotágan félai no fari de. Te eçé aiyóre zodi e obosta Rohingyar iman ola, bahadur olar obosta endilla dekíle, ó bái, one aijjó ken duanot boi táki faror? Ekkán kolbor mazé uggwá Mogor fuar gairot uddá one golai no faro aijjó. Aijja neçile báfi saiba. Ken hoi? No kiri, añí de Rohingya, añí de Musolman. Abdullah nam rakíle musolman ói no zagói, Abdur Rahman nam rakíle musolman ói no zagói. En hoilé Allah asmano banaiyé dé, zomin banaiyé dé Allaye, añáre banaiyé dé Allaye, muke hoilé honodin íba musolman ói no zagói. Musolman óite Allar hoó adde musolmanor hoó bec kom ówa foribó. Kaferor hoó loi musolmanor hoó loi bec kom ówa foribó. Allah íbare sina foribó. Zare sine tare mane dé. Endilla mojlis ólot aile, mosjid madrasat aile, toi baade Allare sinai de dé. Añí zodi sinibolla uddá kucíc no gorí, no zanar mazé zaga foribó añáttu. Mone mone zani dé, hoi fari dé, buzi dé, bout kessú zani. Asóle kessú no zani. Omor bái, añára añáttu bodola foribó, zodi no bodoli añárar gulamiyotor zindigi no furaibo. No bodolile gulamiyotor zindigi no furaibo, hoddé yián Allah hoódde. Sura Ra'd, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó koumor halot honodino no bodolibo, koumor halot honodino no bodolibo. Ze koume niki nizore nize bodoli no faribo, nizore nize bodoli no fare óile koum íba honodin cánti no faibo, azadi no faibo. Ekka ekka kiyal gorí saiyó. Edinna matro tinnúa boine ekkán bidiyo tulil de. Wallahil azim mone mone laiggé de hondilla. Tor iín ki mosjid, madrasa iín, waz, dua iín bere gom no lager ni? Naki jubba wá kúli aste gorí faraim boi? Wallahil azim song gorí biccác didde onora endilla laiggé dilo. Aijja añárar maa boin endore gura gura fuaindor holla loi bol felai din onottú monot nai. Monot tákile onottú Allare razi goríbolla mosjid madrasa dóra no foribó. Añí zodi aijjó duanot boi táki fari, aijjó zodi zua kélar lagi táki fari, aijjó zodi zenar mazé mubtola táki fari, aijjó ken añár mobailor mazé gan bazna, aijjó ken sára rait mobailor mazé filim sá, tobuidar mazé añí zindigi hárai fari. Añí murubbi ólore waz gorídde no, ze juan ólore gorídde. Ó mor bái, ó bahadur, fittire hába foribó bahadur ólor awaz fúni. Rohingya inore fiçi duñra diyé, zeén duñra diyé, en nizam ói táke, en kessú dai tará. En hoi tará zodi dilor maiyá liyaiye añárar fikir uddá no raké, bes, ítara saát dud doiya. Ítarar kolbor mazé musolman ólore zeén añára baijja baijja duñraiyí, ítara hámaka ek somot añárare ai bodola loi bowai. Yián zodi tará añárar hálote no deké, tará dhoraibo honodin ar? Dhoraibo né ze? Toi keén goille tará buzibó? Añára zodi Allare dóri, añára zodi mosjid madrasare hoóri dóri, ulama ekram ólore sibi dóri, dinore izzot gorí, kodor gorí, gunare sári felai, nizore nize zodi bodoli felai dóile, tohón añárar mosjidor mazé manúic suraiya, mojlisot manúic suraiya, mosjid madrasat manúic suraiya, endilla zodi dindar ói giyé de deké dóile, tará nize yó hoi fare de, zodi Allah loiyóre hás ói zargói dóile, itarar hañsé, musolmanor hañsé modot aiyé, Allaye tarare modot goré, tarar loi mukabela gora no zaibo. Yián tará hoi fare. Hétolla fakkarai fakkarai bahadur ólor kolbor mazé hosora gola didi, keéngori beiman banaibo, keéngori iman komzur goribo, cúdu fikir tarar yián ar kiccú no. Allah dile aite aite bol kéla foijjonto aigiyói, maiyafuaindor fil, bol kélar fil. Te ar ei ailla binna onor bou ar dola madiya faibo saiyó. Astagfirullah al azim. Mor bazi ól, ó mor bahadur le, ikki ikki bafi sai, añárar cánti hoçé, onor zoto kómota asé, zedún thiañ asé, beggún bekar. One cúdu gulam de, rifuzi de tolla. Hoóde añárare Australia loi zaiboi. Héçe dibo de hagos yián ki? Australia festani ó naki rifuzi? No mator gó? Rifuzi, rifuzi zindigi ane wala soddo gucthi udda zibon bór rifuzi hára foribo. Zodi añí aijjó imanor pawar ore zodi mitar bara di no fari. Imanor pawar onor beci gori baribo, duanot boito goi azan dile. Ekkán mojlis óile hañsé no aiyí, ulama ólor sohbotot no boiyí, enot dóile añárar zindigi to añárar nosib o no bodolibo, cánti o no óibo. Hoóde huzur, añárare fura di felaidde sairó dhakottu. Fura diya no. Añárar hasolot mozin zodi saito gele gór gúñça giri giri de onaiccí. Hotá hoilé mahfil goijjé de, ammá ze fiçó uore góror kanot uzur azar de, hoóidde yó fordar hotá. Hoóidde ine ítara no fúner. Yó fiçó uore uzur azar de. Mater de ine fúna aiyér, thang, thang, thang mater de. Rohingyar maiyafua. Racon hái kolom mari felaiyé to. Hái, hái, hái. 1300 tiattún 1500 tia banaibó né samne? Agá mato. Gulam. Añára gulam boni dekí de. Gulamiyotottú zodi añára uddár óito sai, añárattún mosóid madrasa ín beggún hoóri dóra foribó, hotá yián buzáito somot de. Añára zodi mosóid madrasattú dure táki, dinottú dure táki, hámaka tarár saát diyan fura óibo. Ítara añárar ki hoilam de? Añárar cúddo zará asé, tará añárare modot goijjé goijjé, añárar dórmoreyó goijjé. Ehón ítara hótin de tolla, añárare honodin añárare goríbo de, añárar dórmore no goríbo. Ar sorasori onore eén no hoibó, ei beiman ói zagói, eén no hoibó. Eén hoilé uggúa botol háde, nicá háde, íte uddé ítar fiçót dara uzu gorí félaibo de, íte zane. Mosóidtan zodi ekkottú zodi ar hottú kiristan uggúa báñger, eén hoilé botol hát dite botol mela mari duñriyai tar fiçót dara no báñgibo? Haká mató ze. Íte hoi fare, sorasori gorót dóile hámaka dóra háibo, pelain gorí gorí mosóid yíanottú dur goríbo. Sorasori gorót dóile te fiçattú basi no faribo de yían te bála gorí zane. Hámaka íte fiça háibo de yían zane. Etolla sorasori no goríbo. Onore eén hoilé yá, giya gossé na, eçé musolmanor zin bahádur ól asé, ítarattú duanot boi boiyóre tor bouwóre saá foribó, neelai dese na, eçé baáre fanilla lainot, baáre lainot aní dese na. Eén hoilé one ítar gam kobul goríba náki ítare durot diya cúru goríba? Diya cúru goríba né? Onore eén hoiyé né hono? No hoó, ki hoiyé? Hoto bái niyom nái de, baáre diya foribó, rastar hásat diya foribó. Eén hoilé to one keéngoríba niyom buli hoór dóna. Eén hoiyé né hono tuáñr bouwa neeli aibó, hoicca fuainde saibó, tarár baháduri dur ói zaibói, iman komzur ói zaibói, zenat mubtola óibo, tarfore Allah naraz ói zaibói, tará beggúnore Allah naraz ói zaile mottor azadiyot no dibó, baháduri durottú neela félaibo, tarfore komzur ói ekkuare zibon bórola gulam bonibó. Ín beggún onora hoiyé néki? No hoibó, ín beggún eçé asé. Ítarar plan or mazé asé. Mor bái ain, aijjó huciyar ówa foribó. Añára beggúnottún imanor hefazotolla toiyar ói zagói foribó. Zedukkún añárar Rohingya musolman ól así, añárar fuain aindóre keéngorí Yohudi Kiristan óle hawaiye ene kurar sodore fangori gori loi zaibo de añára otudda no faiyum. Añárar sola loiyóre tará añárare fulo goribo de añárar fuain ainde. Añára zodi endilla mojlis ólor mazé házir no ói, añára zodi mosóid madrasat no aiyí, añára zodi azan dilé duanot boi táki, añárar nati futi yó hoibó de añárar baba tará endilla gorí boi tákil diya. En hoi tará añárar ki goríbo? Fulo goríbo. Añára dekkí de sorasori decót zulum, añárar fuain ainde nati futi aibó de ine deikké né? Mató na ze? No deké. Añára zodi sorasori dekkí de óile, añára zodi sorasori dekí baade yó, añára zodi decór sombonde ekka gorí gairot uddá aní no fari, añárar nati futi ainde zulum ín no dekí baade honodin aníbo né? Aníbo honodin? Honodin ó sombob no. Tóile añárar cúddo de ítara wa musolman de, ítara kintu first time ottún añárar dórmore goijjé. Ítara hotin di añárar dolil ki? Añárar dórmore no gore. Hare gore de? Añárare gore de. Ta añárare ka gore? Musolman de tolla gore de no. Añárare beci muhabbot gori gori, beci muhabbot dahai dahai decór hotá ekkuare demagottú musi felai, Arkanor muhabbot kolobottú neelai felai baade, seró dhakottún gíra di, zibon borolla rifuzi banai, soiddo gucthí beggúnore gulam banaibálla moksod, atur banaibálla moksod. Somazot onor elakar mazé zodi uggúa manúic táke, dóro Solim, íbattú duwá bou, ek bouttú uggúa uggúa fua. Ére zodi ekzon mara za, hotinor fua íba hattú fala foribó? Hotin ar uggúattú fala no foribó? Fale. Nizottú uggúa ehón mori giyé de íbar uggúa fua, hotinor fua. Íba kulottú noóire, sob somoi abbá de, kulottú ebbe noóire, nizor gúa uçánor lama diye za beragói. Nizor góre ebbe ador uddá no gore. Eén goitte goitte duniya gura mochúr ói giyói. Ó Allah, eén gorí ken ador gore Solimor bou, hotin hoile endilla ówa foribó ya. Eén goitte goitte bondú yó fúinno bóle. Ó bazi re, íba ken gom ói giyé bóli hoó. Inde attú biccác no lage. Zai sai giyé, yián hoi aibá de fusár gore. Óre tui bóle beci gom ói giyé goi, ken gom óiye de? Hotinor fuare bóle kulottú no eros. Óine? Eén hoiyéra? Ó, no eri de ói, aró 2 bosór no oijjó. Kulottú aró ho bosór no eribo bóle? Ho bosór? 2 bosór. Kiyá no hái eriba? Hóde no hái, tottú kitá ki asé, tottú demakor mazé ki guzorer falla hoó sai. En hobar fore fore, íba juab dedde. Hóde ó boin, añáttu ziyán felain asé, yián maincé no zane, maincé kintu añár tarif gorer. No buzé de, maincé tala tarif gorer de. Hé, hóde ehón fuaindor thaim óiye de, añça cíkibar thaim. Añça cíkibar thaim, ammá de añár fuare uçá bamba bola madi, dure, agagura goijjat, titti titti tiyar, boi bade goijjat. Tiyai to saile mottor dummur gori bikingini fari fela, añçu fari fela. Engotte engotte 2 bosór bade añár fua gurgurai duribo. Hetodin fan hotinor fua iba kulottú no uijjo. Tiyar bade ki óibo de? Añça cíkibar thaimor mazé zeñtté añça cíki no faribo, kulor mazé zeñtté ador gori gori, sulsulai sulsulai ador gori gori raái diyum, añçur tin beggún bani zaiboi, norom ói zaiboi, ekkuare añtur ói zaiboi. Uçánor fuar mazé loi zai gak gori tiya garai, yar bade añça cíkar buli hoi duniyare deháiyo. Ibare buzar de, tottú ene keén laiggé? Engori ador gori diya nai, ene sun sun ador gori buli taijjon niki? E fua ibar maye no na, ar ek somoy drene drene sulot dori dori sesail de, iba ar hotin no ne. Ibar fuare abar engori ador goijjum niki? Hámaka no ne, añáttu felain ekkán asé de. Duniyai añáre hóraf hoi no fare fán. Abar mar bodola hín fuattú lowa za fán. Añí ekkuare añtur gori felaibálla felain goijjí de, yián hone kiyé no zane. Maincé kintu ki hoó? Beci ador gore. Añára yó hotinor fuain, añárar zin fodda giyói, añárar akabir ól giyói, añárar sahaba keram giyói, tará beggúne Ingrazor loi mukabela goijjíl de uggwá somoi, tarare sulot dori dori sesai, añárar imanor pawar ola senten, Salahuddin Ayyubir moto manúc duniyaittú zeéñtte giyói sulot dóri sesai sesai, tóile hotinore sulot dóri sesai zeéñtte mori giyói, yar baade ítarar fuain añára, añárare tarattú fala forer, faledde keéngorí nisi así loi loi. Tóile añára tarar hotinor fuain ne náki suddor fuain? Namate gó? Hotinor fuain. Hotinor fuaindóre faledde kulor mazé loi. No eribo, duk ebbe háito no dibo. Bou zamaiye hoijja bazaile foijjonto loi zai milai dibo. Atur óile mottor kesa torhari dibo, buro óile mottor kesari torhari dibo. Aró zedukkún zorurot asé, hín beggún somadan gorí, ador goitte, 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 ekkuare nizor añçibar thaim ziyán asé, añça cíkibar thaim, añça cíkibar thaim onna. Decór hotá tottasa monot asé de, kolobor mazé, demagor mazé guzoredde. Hétte añça cíkibar thaim mani tarattún imani jozba aijjó asé. Añça cíkibar thaimor mazé añça cíki no fare fán. Nise así loi ador gorí decór hotá duk faiyé de ín forai fela fai. Ekkuare atur banai, sare dhagottún gira di, gator mazé boa garai, tiya garai di di abar añça cíkar fán gorí, ubar dhikka nam loi bolla, añára beggúnore atur banai de. Tóile añárattú añça cíkibar thaim giri goiyó, nize nize añça cíkibálla budi bandi óile toiyar ówa foribó né ze? Foribó né, incállah? Ene no faijjum. Añárare añárattú bodoli fela foribó. Bodoli felai, planning ot gorí añárar fuain aindóre imanor pawar óibo de, aibó de rasta yián honnán yián dóra diya foribó. Imani pawar baraibó de añár fuabare Englishman banaile ken? Elom, Kurani elom foros. Kurani elom foros. Onor fuare zodi one Kurani elom cikká dita, somazor mazé uggwá rari maiyafua ódde. Racon besi besi. Uggwá fuare English foraibálla racon besi besi 1000 tiya engori mun mari raké ya, sarore dibálla. Hone, uggwá rari maiyafuaye. Asé né onorar farati? Namator gó? Asé. Kintu hono góror mazé endilla asé né, añáttu imam sábore rakí, especial 500 tiya dóre hisab goijjé de moloi sáb. Añár góror mazé moloi sáb rakí, 500 tiya dóre mace mace di, Kuran cíkaidde añí uggwá moloi sáb rakí, endilla hone ki asé né? Taile át tuli dekó. Nahi hai. Hoçé bái bái, 50 tiya mosódor imam sábolla tuli dó, zat dibar uddá 3 din tarik dó. Baba nái hoó, hoóbo. Tóile añárar izzotor zindigi araibó? Hoó na ze? Ela zeén foráiyi, e bari maiyafua ibáye edún duk gorí fonná foráiye de ki Ingilíc? Namate gó? Ingilíc. Forái baade dhoóñr gorí feñc fuñc zaitté mati zane. Tíyaiyóre Allah dile tíyai muti zane. Tohón fuaware baleg ói buli hoibi aggua goráiyerar, aste gorí ibáre loi bacon sot baibo. Ar noóile hóre góre duttó. Ela ibáye fotómote guzoror, "Ó Allah, mor fuawa ki óiye de, en duk gorí biya goráiyum de, en duk gorí fonná foráiyum de." En hoi guzorer. Zagói no, fua ibáre de tuñí búta dóñle zora diyo. Keén? Fua ibáre zodi Kuranor cíkka dita, elóm cíkka dita, dórmor cíkka zodi dita buli, dórmor kitabor mazé asé de none, Kuranor mazé maa bafor izzot gorá foribó, ulama ólor izzot gorá foribó. Allah ar Rosulore sinito, maa baf sinito, maa bafore hoctó dile keén óibo de yián fuaye sainto, yar baade tuáñre félai honodin ar no zaito. Ya uin foráiye duwa, héçe hono Ingilíc kitabor mazé maa bafore félai zaile, maa bafor loi naformani goille jahannam dibo leká asé né? Hoó na ze? Nai. Toi nai de óile ita dhoran né? Eri giyé diri cúndor bou faiye, fakkon fiça ekka bec gorí fori hábaiye, ó fut, ó fut, ó fut, hoóle ere kore mare eri giyé. Kintu uggwá alem, uggwá Kuranor alem óito, híba zodi uggwá elóm ola óito, dini elóm ola óito, Allah ar Allar Rosul zodi one sine za, honodin óibe, ó fut, en hoduwa fori, híbar mazé kore hukkut gorí no zaitoi. Etolla Kurani elóm cíka, añárar nati futi nosol ziba asé ibáre, añárattún imanor cíkka ziba asé, iyanor mazé lamai diya foribo. Fariyum né de, incállah? Iín añí emne hoi félai de hotá iín, iín hoibar no aiccí. Tóile añárar ziín cúddor asé, iín de guzori giyói, ehón añára hótinor átot fori giyói goi. Hótine ziba ador gorér, ador íba ki añára cúddore gorér buli hoi mani loiyum, naki hótinor ador dhikka mani loiyum de? Hótinor ador dhikka. Zodi añára cúddor óito, tóile dórmore goittó, goittó né no goittó ze? Goittó. Etolla hítara zeén eri di félaiye, utarare zeén bondo gorí félaiye, bade añára ye zodi eri di félaiye, boi táikte óile añárar háir nai. Beijjotir zindigi ar de zillotor zindigi añárattú hára foribó. Mor bazi ól, aijjó húciyar ói añára. Añárar Ruáingga hábaite hábaite, luwaite luwaite iman komplit banai faijjé, aste gorí golai ói hodinore. ہلکا پر تیغ ہے سینے پہ جلاد ہے، ہلکا پر تیغ ہے سینے پہ جلاد ہے، لب پہ تیرے نام رہے، دل میں تیرے یاد رہے۔ Añárar imanore endilla gorí mozbut goijjum, endilla gorí mozbut goijjum. Sinar mazé boi, zollade boi, golattú zodi suri saladde óileyo, héttiyo táibo de Allar nam mukot, zikir táibo de mukor mazé Allar, yad táibo de kolbor mazé Allar. Añárar iman ibá endore loi giyói, hodde zera giyói de añárar iman beci doro. Na, zora di faribo de ditam no. En hoódde one no asole. Itarare loi giyói de hín. Asole one ot no hode, tarare loi zar mazé ekkán plan asé, itarattú edún no laibo, 12 lakor mazé matro 100 loi zaile kafi. Hodún? Hodún? 100 matro loi zaile kafi. Kene kafi? Ekkán duror mazé luwa ekkán loi zodi hone ki hoijja duanot de, o bái, yián loi ekkán kuroil banai de, hoile kuroil yián loi hé durot aniyore gas kaçi fare né? Amator go? Akki gori dor gori hona ba fura dim hon. Fare né haçi? No fare. To kengora fare? Dañt diya fore, dañt kengori diya fore? Hote ze gas haçibo eto boro bot gas, iba zodi haça fore, hen óile bot gas ibattú kessú kessú teilare tani ani, dañt banai bade tui dañt gola di faille, kuroil yián loi gura bot gas haçi fare né no fare? Fare. Musolmanor Rohingyar eto boro bot gas, tara gór harai félaiye, bari harai félaiye, tor harai félaiye, tiañ harai félaiye. Itarare zodi kessú kessú laloc dile mottor, itarare tani ani, zodi añára dañt banai fari dóile, Rohingyar musolmanor eto boro bot gas, ekkuare gujjattú haçite añárattú asan ói zaibo. Añárar bái endore loi zai, ki banaiye de ziya? Dañt banaiye de. Tóile dañt banaiye zehón, dañto zehón boni giyói, Kobulot toiyar ói giyói, zaáñe fara fara muákara diyen hoilé añárar imanor hefazot gora kothin náki asan? Beci kothin. Kothin ódde óile, iman basaibar kothin ódde óile, hétun ammá de iman basade zaga ziín asé, íin loiyóre somporko gorí fela foribó. Ulamaye keram loi somporko, madrasa loi somporko, mojlis loi somporko, dini mahfil loi somporko, Kuran loi somporko, dini ham bos bos goródde óile, ettó onor iman taza óibo, honodino zai felaileyó felai no faribó, dat banai bade kurol loi haitto saileyó honodin no faribó. Añára bedami boni giyé de foijjonto, añára e guná gorá tádde Allar hasolottún añára dur ói giyé de tolla. Mor bazi ól, aijjó somoi asé, añára huciyar ói zaigói. Añí ziín hotá hoiyí, íin important hotá hísabe, koumolla beci zoruri hísabe hoiyí. Toh ayat ar hádis hoijjí de íinoré samne rakí kessú hotá hoibálla acá. Allah taala hoiya fúniya dini daiyóre amol goríbolla toufik nosib formok. Onora ekkán nila proman dahái faribá né ziya? Mosjidolla, madrasalla, madrasar maze edún fuain asé, hoi, ekkán leftin diye asé né? Nai. Asé Allah? Nai. Ín gorolla diye de, moloi ókkole kobza goijjé de. Óine náki madrasalla hoi diye de? Mosjidolla diye né? Toblig ola 20 zon aibo, 30 zon aibo, 40 zon aibo. Tara agibo hoçé ekkán ekkán leftin di diye né? Diye falla onorar ikká? Honodino sombob no. Tóile añáráre engori ador gorón, añárar dórmore no gorón, tóile buzá zadde ducmoni hé. Adoror surote ducmoni. Hínottú basa foribó. Tóile hínottú basite mosjid madrasa Allaré sina foribó. Allaré sinte, ó mor bahádur, one fote gáñçe rasta rasta boi tákile honodin Allaré sini no faribá. Allaré siná de zaga yíanot táa foribó, ar Allaré siná de zaga yían, Allaré siná de zin zat asé, manúic asé, ulama asé, tarár loi onottú somporko gorá foribó. Toi one Allaré siniba. Allaré sinibálla onottú zodi eri aito mon no hoó, duanot boi táki, górot elan diyóre de Allaré siná zaibo, kintu ette Allaré siniba de Moge sine fán. Ulama ólor hañsé aiyóre zodi one Allaré sinibálla kucíc goró, tohón musolmanor sina siniba de. Zodi duanor siçot boi táki táki, góror maze ludi táki táki, honodin fañs okto nomaz baade, jumagan baade, bazo thaimor maze juma uttó no foredde óile, hétte honodin one Allaré sine hoó no zaibo, one zeén mukottún hoór, endilla hoó, in kaferiyo hoibo.